Si Akashvani Itanagar e. Silo 2023 ditak Tanno Polo lok loying 2 kolang 1 tarik gamruk dikong e. Tatna kídarem ase rupe kumrik sidola siyum ke Adi pebuem iropdung. Pebo so kerayalumpe Adi lutad lok tatpaye lubina sinarmu Jaban Tamot. Prime Minister Narendra Modi me Greek government e civilian aman the Grand Cross of the Order of Honour emnam ko bikanto. Aman sim Modi me Greece lok bík official visit indo delo bito. Sekena botteruna aman binam legape Modi bí Greece President Katerina Sakellaropoulou delokke Greece lok ami kídarem asengana magomem pokan sibito. Aman panam sim Modi bí 5 kolang 54 crore Indian amiem tobito. Modi bí Athens lok Indian ami yena kídarem kom lupaman mosito. Meloko longe delo Chief Minister Pema Khandu ke yega bonam aralo Arunachal Pradesh Cabinet e bosi borang department legape 55 kolang 52 sakori post ko ilendope emla tolik bito. Health and Family Welfare Department delokke Tomo Riba Institute of Health and Medical Science Medical College legape 57 54 sakori post ko lebitung. State sok nursing service em edímonam legape Cabinet e Public Health Nursing Group C, B delokke Group A legape 45 sakori post ko ilendope emla tolik bito. Delok toyolo potarem akokom aimoyanam legape Hospital Nursing Group B non-gazetted, Group B gazetted delokke Group A legape 52 50 sakori post ko ilendope emla tolik bito. Cabinet e Laboratory Technician legape 5802 sakori post ko ilendope emla tolik boto. Delokke Nursing Officer, Technical Assistant delokke abud abud legape 5802 sakori post ko ilendope emla tolik bito. Sok lekoda State Cabinet e Seppa East Kameng lo District delokke Session Court kasidongkupe emla tolik bito. Kera delo tribal kebangko kaimilo Seppa ami kídare Bomdila lok District delokke Session Court lo induai. Cabinet e East Kameng District lok Pipu Circle em gatpan sipala Ani Circle Headquarter ko bidope emla tolik bito. Delo West Kameng District lok Kajalang lo Circle Headquarter bidope emlangkom tolik bito. Nyampoke rokom 5 kolang 3 baji lo Prime Minister Narendra Modi bí bík ape menam agomem Mann Ki Baat pebolo pokan sibiye. Nyampoke Mann Ki Baat pebosi 5 kolang 40 nape na pebope iye. Mann Ki Baat pebosok Modi ke agom lunamem Akashvani, Doordarshan, Akashvani website, News on Air, Akashvani lok YouTube channel DD News, PMO delokke Information and Broadcasting Ministry lo talaye. Modi ke agomem aing agompe tatmorongem gídang agompe pokan biyeku. Mann Ki Baat pebosim Modi bí 2014 ditak Yite Polo lok 5 tarik lokke iropto. Lutad sim nolu Akashvani Itanagar lok tatpadung. Donyi Sanggo Mole delokke Sikkim lo apena lonyi longum araso pedonge bojepe oye. Delo West Bengal, Jharkhand, Odisha delokke Bihar lo nyampo lope pedonge bojepe oye. Delok rongem amenggampe oyeku. Agom sim India Meteorological Department e pokando. Tanno polosok loying 2 kolang 5 tarik delo Sairang anin Aizawl, Mizoram lok railway dolong pingo bomname benlikto. Benlik koso midum 52 ko silikkai delokke aum konem tapatare iketto. Tapatare iketnam kídarem Aizawl Civil Hospital lo gelikto. Benlikko dolong sok matakata agerem BSF, NDRF delokke Mizoram Police e ardarupe ibomdung. Dolong benlikko sok silikna ami kídarem Railway Authority em biliktoku. G20 lok Culture Ministers Meeting, CMM kebangem silo Varanasi lo iropto. Kebang so Union Culture Minister G Kishan Reddy, MoS for Culture Meenakshi Lekhi delokke Arjun Ram Meghwal kom dumin geto. Kebang so kenna pana amilok agomem ladum sipala kotbum kope molen nyiku. Siyumke Adi lutadem solu indung satatna kídare aipe.